Namun sidang jamaah rahmati Allah, bék talewati. Walaupun phon itamong Zulhijjah ka ganjurkan geutanyoe untuk talaksanakan puasa sunat, tapi na dua uroe nyoe, nyoe nyang bék talewati. Nyang peutama uroe Tarwiyah, nyang keudua uroe Arafah. Nyoe tamita cara nyang mandua uroe nyan beutapeubuet. Oh, hana sanggob dua, uroe Arafah nyoe bék. Bék tatinggai. Takeureubeuen pih hai geutanyoe, ci nyoe jatah pajoh keureubeuen sabe-sabe. Mulai phon lahé teuh sampai óh maté teuh. Hai tasie keureubeuen nyoe. Teugolong ureuëng hana mampu, cuman moto meutuka-tuka laju nyoe. Mulai di moto thon 95 taék, sehingga moto thon 2020 nyang teubiet nyoe ka ék taék nyoe, tapi meunyoe keureubeuen teutang hai, iban teupeugah tu. Tuboh hana meutuwah. Tuboh hana meutuwah.